Saib no. Peb na Nyaj Zuag lawm. Nyaj Zuag nyob ntawm 52. Yog Suav Ntaub Kwm nyob California tus muam hlub lawm. Hu ua Zuag Kwm, nyob ntawm no npas 52 no. Peb na Nyaj Zuag lawm. Peb na Nyaj Zuag lawm. Nyaj Zuag laug kawg lawm. Ntev heev lawm. Kuv yawm puab tom qab no puab dlua toj dlua tag, tshuav peb Nyaj Zuag no tseem nyob txog tav no. Ua cov no mas haj yog cov nyob ntev, muaj 100 xyoo. Ua cov no mas puab nyob kom tshuav 120 xyoo. Kuv twb thaij lawm, koj tuav, koj tuav, koj tuav tso. Koj tsis ncu qaab kuv los? Nyaj, koj tsis ncu qaab kuv los? Tsis ncu. Koj txiv no kuj ncu, koj kuj tsis ncu li. Los? Koj txiv tuag los nyob? Tseem nyob. Nyob ces tsis tuag li. Koj tsis has tig nws lub pob ntseg ces nws tsis hnov mas koj na. Tsis tig nws pob ntseg mas nws haj li hnov yus cov lus, ho yog koj has tsis tig nws pob ntseg ces koj tsis hnov nws cov lus, nws tsis has rau koj. Tsis moog os, nrug mej nyob ntawm nuav nyaj. Quas puj tsis nyob, quas puj coj quas puj moog tim Meskas, coj quas puj tsiv lawm. Tsis tau, ces nrug peb nyob ntev os. Ua li os. Has lus ces tais tsis hnov li. Mej tsis nyob tim no thaum twg na? Lug tau 3 xyoos, 3 xyoos os. Nyob qhov twg koj? Koj thaam pis hab no. Kev tau, mej no xav tas ntshe nyob ze. Ces nyob tom hav zoov xwb tam no. Tsis tau txaus ntxiv ne. No nyaj twb mob mob lawm tsis maj los? Kuv tsis nqa tuaj, ib hnub kuv mam nqa tuaj. Thaij ntev no hab le pum. Hnub koj pais tes coj pais rua Zab Suv Ntaub pub saib, koj thaij pub peb saib los. Koj tsis thaij na Zab Suv Ntaub pub peb saib zoo cas os. Kuv tau mus txug na pub mus txug tom los mus tsis txug tim pub le. Thaij tus me nyuam tais laus laus, thaij tus me nyuam nab. Hab pum mej mog. Pum mej zoo quas plaws mog. Laus laus qas nws. Puab hov li, lub ntawd ko. Kim puab lub tsev lub hov kawg. Kim puab lub hov. Mej mus xav kab xwm mej tsev yom. Cov tsev no mas kub heev, yog tsev no. Kag laug tsev saib tsev los paub has tas zoo caag a. Peb ces txom nyem ces tub tsis muaj nyaj npuaj lawm. Zoo kawg li no, muaj chaw nyob li no. Kuv twb tsis muaj chaw nyob li no, hnub no nyuaj sab kawg. Nyuaj sab kawg li. Lub cuab qhauj qhauj tsis ntev tes laib mus. Yam tais nyob mas tais naj nub ntag. Puab cas tsis txawj tuag tsuag tsuag mus li, puab cov mas puab twb tuag tag laj nyob dlhau lawm, nyob maj tuag cas tsis txawj tuag. Tas peb kom peb yuav ib co tshuaj rua tais noj kom tais tuag. Peb tsis khuv yuav tshuaj koj noj. Txug caij moog tes yuav moog, tau txug caij moog. Koj saib nws has li hov mej, koj saib puab cov tod tuag tuag mej. Koj coj pas qha nws noog ntshai ntshai li tsis xav tuag li hab. Kuj has li tuaj hab. Koj tsev koj twb ua tas lawm yom? Tsev ces yog muaj nyaj ces ua laib tau hab mas. Kuv no xub ua rua teb mab tus lub, yog ua no laib os. Tej mas muaj nyaj ces haj tseem nyob li hov tsis tas no. Tus saib tau xav. Koj tsis kuam nws has lug rua hauv no puab has no. Has lug rua hov puab has li no. Koj tas has lug, koj tas has lug mus rua tus nuav, tus nuav has no no mas nws has, koj tsis has ces nws tsis paub, nws tsis has. Dlau li lawm. Tuaj saib koj li nuav xwb, kuv pum koj xwb rov qab os. Yuav mus txav plaub hau. Txav plaub hau ib ob hnub mas rov qab tuaj, twb paub koj li tsev no ces yeej yuav tuaj, ob hnub yuav tuaj tsis tau paub koj tsev. Ua ntawd mas. Ua ntawd mas.